Mbuo baaux nyei nzung camv nyei, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh yiem Ziouv Yesu dongh ninh njiec naaiv lungh ndiev daaih, jiex daaih lauh haic ziangh hoc. Mbuo jangx taux Yesu nyei hnamv, biux mengh dongh ninh siev ninh maengc weic mbuo wuov zuiz-mienh. Camv nyei mbuo jangx taux yaac laengz zingh nongc mbuo ziangh hoc mbuo nzung ih ndorm mbuo daux gaux, baaux jienv laengz zingh Yesu weic ninh hnamv taux mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh, ninh cingx bun ninh ganh nyei nduqc dauh ndoh dorn njiec daaih taux naaiv baamh gen tengx mienh teix zuiz, weic zuqc ninh gengh korv-lienh zuiz-mienh. Mbuo yietc zungv maaih zuiz nyei wuov deix mienh, weic laaix mbuo zoux liuz zuiz, Yesu zuqc daic. Dingc jienv wuov ziepc nzaangc jaax ndongc haaix nyei kouv, ninh ganh laengz diev weic mbuo zuiz-mienh. Mbuo lomh nzoih maaih zuiz nyei wuov deix mienh, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh, ndongc haaix tengx duqv mbuo nyei wuov dauh Njoux Ziouv, cingx daaih haih maiv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu ninh duqv gorngv mbuox liuz wuov, maaih maaih lauh ninh aengx oix daaux nqaang nzuonx daaih. Dorh dongh sienx ninh wuov deix muoz-doic gorx-youz caux ninh juangc jienv mingh yiem tin-dorngh, yiem jienv wuov baengh orn nyei cing-nzengc dorngx, maaih butv-baengc, maaih zuqc nzauh, maiv maaih kuonx hnyouv. Mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv Yesu oix zoux hnyouv longx bun mienh. Dorh maengc tiuv mienh caux Ziouv horpc hnyouv. Ninh hnangv naaiv daaih bun mienh hiuv, Njoux Ziouv ninh hnangv naaiv jiez gorn, zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Ninh liouh nyei nziaamv diemv-diemv maiv hatc maah! Ziouv nduqc dauh Giduc dauh dauh mienh. Ninh daaih nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic, lungh yaac hmuangx, ga'ndiev ndau yaac dorngx. Dingc ziangh wuov hnoi Ziouv aengx jiex daaih, ziepc nzaangc se dongh Yesu nyei maengc. Haaix dauh oix duqv Ziouv nyei maengc, lengc ganh Giduc guangc ziangh maengc, mbuo oix Yesu baac nangc nzuonx daaih. Mbuo oix Yesu baac nangc nzuonx daaih. Mbuo oix Yesu baac nangc nzuonx daaih. Muoz-doic gunv daaih muangx naaiv singx nzung haih horpc hnyouv. Naaiv nzung maaih eix leiz bun yie hnyouv jangx Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung ei se gorngv taux Tin-Hungh. Ceng-Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Ceng-Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Yietc zungv mienh njien-youh, Ziouv hnamv mbuo maaih dingc laaih. Dauh dauh fungx ziangh maengc, Ziouv Giduc zoux Njoux Ziouv. Naaiv jien la'bieiv zungv maiv huingx guangc nzuonx, zunc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv, zunc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Muoz-doic, yie mbuox meih, maaih maiv mienh korv-lienh meih. Kungx maaih Tin-Hungh hnangv haih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Zanc-zanc oix zuqc bun Tin-Hungh zoux hungh. Sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Oix zuqc ceng Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo cingx njien-youh. Giduc maaih hatc maaz bun Singx Lingh jiex orn hnyouv. Ziouv caux yie yiem, yie ziouc dorh ziex meih. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Ih hnoi oc, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Lugaa Sou 14 zaang 16 yiemc mingh taux 24 yiemc. Luke chapter 14, verse 16 to 24. Mbuo juangc jienv hoqc taux norm series oc, Janx nyei waac gorngv Parables of Jesus, Part 8. Yesu gorngv nyei waac-beiv da'betv ginc oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei gorngv domh yinh nyei waac-beiv. Domh yinh nyei waac-beiv oc. Liuz ndaangc mbuo doqc Ging-Sou liuz nor mbuo mangc gaax ninh hnangv nor gorngv. Naaiv naaic sorng mbuo yietv doqc deix nor mbuo bieqc hnyouv taux gorngv taux weic haaix nyungc Yesu gorngv diuh waac-beiv. Mbuo jangx jienv oc, naaiv naaic jiez gorn oc, maaih deix mienh heuc Yesu mingh norm domh yinh. Yesu zueiz jienv wuov, Yesu mangc taux mienh camv nyei daaih taux norm yinh. Maaih camv nyei ninh mbuo oix zueiz dongh nitv jienv biauv-ziouv. Haaix dauh duqv zueiz nitv biauv-ziouv fai nitv dongh mienh cingv ninh mbuo daaih deix nor, maaih eix leiz gorngv benx mengh dauh fai benx gorngv zoux gauh hlo deix, duqv mienh zipv gauh longx deix. Hnangv mbuo zoux ih zanc ih jaax hnoi nor mbuo mingh yinh nor benx cingv jaa wuov deix nor, duqv gauh longx deix oc. Lai mienh aah gauh daaih dinh deix, ga'naaiv aah gauh jorm deix, ga'naaiv gauh siang deix. Sorng maiv guaih benx pou-tong kaeqv mienh nor, deix baav njang mv baac mienh mv daaih mangc yaac maaih nyei. Zinh ndaangc nyei fingx yaac hnangv nor oc. Wuov zuqc hnoi naaiv Yesu zueiz jienv liuz, Yesu mangc taux mv deix mienh, buatc haaix dauh mienh taux baac buatc ninh mbuo kungx oix zueiz nitv ba'ziouv hnangv. Weic zuqc nitv ba'ziouv nor mienh gauh daaih deix, mienh gauh daaih mangc deix, mienh daaih caux gorngv waac deix oc, la'gauh duqv maaih mengh hoc deix. Liuz Yesu gorngv mbuox taux ninh mbuo oc, se gorngv mbuo cingv mienh daaih mbuo nyei yinh naaic, mbuo zuqc cingv dongh mienh mv haih jaauv sung mbuo wuov deix. Mbuo kungx cingv dongh ninh mbuo haih cingv nzuonx mbuo deix naaic, cingv daaih oc, liuz hnoi ninh mbuo cingv nzuonx naaic hnangv buic nor hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo gengh maaih hnyouv zipv ninh mbuo benx mbuo nyei kaeqv. Liuz Yesu hnangv nor gorngv jienv taux gorngv nyanc hnaangx nyei jauv liuz, maaih dauh zueiz jienv nitv jienv Yesu liuz ninh haiz Yesu hnangv nor gorngv waac liuz ninh gorngv, hnangv nor nor haaix dauh duqv nyanc mv norm domh yinh nyei hnaangx nor gengh maaih orn-lorqc. Ninh mbuo Janx-Iu nyei fingx naaic ninh mbuo hnamv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbaaih hnoi nor ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyanc mv norm domh yinh nyei hnaangx. Yiem wuov tin-dorngh oc, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi Yesu gorngv norm waac-beiv ninh hnangv nor gorngv. Yiem wuov Lugaa Sou 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv, maaih laanh mienh caux Yesu juangc dieh nyanc hnaangx, haiz naaiv deix waac ninh ziouc mbuox Yesu, Haaix dauh duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyanc wuov norm yinh nyei hnaangx, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, Maaih laanh mienh mbenc norm yinh hlo nyei, yaac cingv kaeqv camv. Taux nyanc nyei ziangh hoc ninh heuc ninh nyei bou mingh mbuox cingv liuz nyei kaeqv mienh, Daaih aqv oc. Nyungc-nyungc mbenc ziangx aqv. Mv baac wuov deix mienh yietc zungv kungx gorngv tuix zingh waac. Da'yietv dauh gorngv, Yie maaiz nzong ndeic oix zuqc mingh mangc dangh. Meih nzuonx mingh mbuox meih nyei ziouv, Yie maiv duqv mingh, mv baac laengz zingh aqv, mbenc sung longx aqv. Da'nyeic dauh aengx maaih dauh gorngv, Yie maaiz duqv biaa doix ngongh, oix zuqc dorh mingh seix mangc gaax, 10 dauh ngongh seix mangc gaax. Meih nzuonx mingh mbuox meih nyei ziouv, Yie maiv duqv mingh, mv baac laengz zingh aqv, mbenc sung longx aqv. Da'faam dauh aengx maaih dauh gorngv, Yie zorqv hoqc longc jienv auv, maiv haih mingh aqv. Bou nzuonx mingh, zorqv mv deix zungv jauv-louc mbuox ninh nyei ziouv. Biauv-ziouv qiex jiez haic. Ninh mbuox ninh nyei bou, Gaanv mingh mungv zaangc, domh jaai-fiuv jaai-horngc, lorz mienh jomc mienh, waaic fangx nyei mienh, m'zing maengh nyei mienh, m'zing mbuov nyei mienh, caux zaux mbai nyei mienh. Maiv lauh wuov dauh bou nzuonx daaih gorngv, Domh Gorx aah! Yie ei jienv meih nyei waac zoux liuz aqv, mv baac corc aengx maaih dorngx kungx nyei. Ziouv aengx mbuox ninh wuov dauh bou, Oix zuqc cuotv mingh zueih domh jauv, fiuv-jauv lorz jienv mingh. Buatc haaix dauh oix zuqc ken jienv ninh mbuo, kuinx jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo. Mienh nyei waac gorngv aapv, mv baac Janx nyei waac hnangv nor gorngv heuc ken jienv, kuinx jienv, compel. Ken jienv yuoqc jienv ninh mbuo daaih, ziouc duqv mienh buangv yie nyei biauv aqv. Yie mbuox meih mbuo, dongh yie cingv ndaangc wuov deix mienh, maiv maaih yietc dauh, maiv maaih yietc laanh haih duqv seix yie nyei lai-hnaangx nyei mueiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih, meih njaaux yie mbuo taux meih nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Singx Lingh zoux yie mbuo nyei fin-saeng njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac meih Singx Lingh mengh mengh nyei bun yie mbuo haih hiuv duqv taux, weic zuqc tongx taux meih nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie nyei nzuih ih ndorm bun yie gorngv Ziouv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv zaqc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih kuinx, daaih orn, daaih nunz jiu-baang mienh, bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo mouz laanh mienh, ninh mbuo nyei gong ninh mbuo zuqc cuotv mingh hnangv bou nyei gong cuotv mingh mbuox mienh taux Ziouv mbenc ziangx nyei lai-hnaangx. Mv baac mouz laanh mienh, dongh duqv haiz nyei mienh, duqv cingv nyei mienh, ninh mbuo ganh zuqc ginv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ganh ken mouz laanh mienh nzuonx daaih muangx Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv gorngv Ziouv mv oix yietc dauh mienh ndortv deic nyuoqc, oix mouz laanh mienh nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Ziouv yaac fih hnangv nyei, Ziouv meih bun ninh mbuo mouz laanh mienh haih ginv sienx Ziouv. Meih hnamv haaix lungh ndiev mienh, meih bun meih nyei ndoqc Dorn. Mv baac haaix dauh sienx kaux meih Dorn mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh dongh yie mbuo duqv yiem naaiv nyei mienh, yie mbuo duqv ginv sienx meih, duqv ginv gan meih, duqv ginv muangx meih, duqv ginv ei meih, Zaangc Diex. Mv baac meih nyei biauv corc maaih kungx camv, meih nyei yinh corc maaih dorngx kungx camv, qiemx zuqc mienh camv aengx daaih haiz, daaih muangx, daaih sienx, daaih gan meih, Zaangc Diex. Bun yie mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, maaih daamv, haih ei jienv meih nyei waac mingh mbuox mienh taux meih nyei kuv fienx. weic bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv ih ndorm bun yie mbuo maaih qangx gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv, liuz ih zanc yie mbuo longc yie mbuo nyei m'normh muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh, Zaangc Diex. Mv gunv ninh mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai ni, mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc nzauh fai ni, mv gunv maaih haaix nyungc ging-borqc ninh mbuo nyei maengc fai ni, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh yiem ninh mbuo nyei maengc fai ni, Zaangc Diex, tov Ziouv bun Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih orn-lorqc, dongh baamh mienh mv bieqc hnyouv nyei orn-lorqc, dongh kungx nduqc dauh Tin-Hungh ganh haih bun nyei orn-lorqc, haih yienx jienv ninh mbuo nyei maengc, haih gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Weic naaiv bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic bun ninh mbuo nyei maengc haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo juangc jienv hoqc taux norm domh hoc dauh oc, gorngv taux gorngv Yesu gorngv nyei waac-beiv, naaiv benx da'betv wuov ginc oc. Mbuo jangx jienv oc, waac-beiv se benx waac-fangx, dorh daaih beiv i nyungc oc. Mv baac baamh gen nyei waac-fangx mv baac dorh beiv taux tin-dorngh guoqv nyei eix-leiz fai njaaux mv deix fangx naaiv bun mbuo mangc taux zien eix-leiz gauh muonc deix. Maaih camv nyei oc, mbuo hoqc taux waac-beiv naaic, mbuo gorngv sorngv faan taux waac-beiv nor, mbuo mv haih bieqc hnyouv weic zuqc mbuo haih gorngv taux ziex nyungc nyei. Mv baac camv nyei mv diuh waac-beiv Tin-Hungh mv gorngv taux ninh nyei zien eix-leiz, mv baac ndaangc ninh njaaux taux ninh gorngv duqv mengh baeqc nyei. Yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, jienv nyei gorngv taux gorngv ninh gorngv nyei jauv naaic bun mbuo zuqc bieqc hnyouv taux liuz mbuo mv haih longc dorngc. Mbuo zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei eix-leiz hnangv haaix nor. Mbuo jangx jienv mienh heuc ninh mingh taux norm domh yinh, ninh zueiz jienv ninh mangc. Nzunc baav mbuo mv baac hnangv nor, zorqv mbuo mingh mienh yinh mbuo zueiz jienv mbuo mangc taux, buatc mienh zueiz dauh, buatc haaix dauh jienv wuov deix nor, buatc ninh mbuo mingh haaix ndau zueiz. Dongh mv jienv deix buatc ninh mbuo mingh haaix ndau zueiz. Yesu buatc hnangv nor liuz Yesu gorngv taux oc, gorngv taux naaiv deix jauv-louc liuz njaaux nongc naaiv qangx njaaux taux ninh mbuo. Maaih dauh zueiz ninh jienv Yesu, ninh gorngv, O, se gorngv haaix dauh duqv caux meih nyanc hnaangx oc, duqv caux meih mbuo juangc dongh norm domh yinh nor, gengh maaih longx haic. Ninh mbuo nyei fingx ninh mbuo sienx gorngv sienx Tin-Hungh mienh maaih norm ziangh hoc duqv caux Yesu yiem wuov tin-dorngh nyanc norm domh yinh, duqv caux Yesu yietc liuz yiem wuov. Wuov zanc ninh hnangv nor gorngv, mv baac Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, mv zeiz gorngv dauh dauh mienh duqv cingv nyei mienh ziouc zipv sienx. Mv zeiz gorngv dauh dauh mienh daaih duqv njoux oc. Naaiv naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux naaic, ninh hnangv nor gorngv taux, weic zuqc yiem ninh mbuo fingx naaic hnangv yiem I^saa^yaa Sou 25 zaang 6 yiemc taux 9 yiemc naaic, ninh gorngv taux nyei bun mbuo mangc taux, sienx Tin-Hungh mienh maaih hnoi duqv caux Tin-Hungh juangc jienv norm domh yinh. Norm domh yinh naaiv jienv haic bun ninh mbuo oc. Liuz Yesu longc norm qangx gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv domh yinh nyei waac-beiv. Ninh gorngv duqv cingv bieqc norm domh yinh nyei mienh maaih camv nyei. Ninh mbuo cingv oc, ninh mbuo fingx naaic yaac ganh nyungc nyei. Mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo fingx caux mbuo nyei fingx naaic maaih deix ganh nyungc deix nyei. Se gorngv yie mv gorngv taux ninh mbuo fingx nor, deix baav mbuo mv bieqc hnyouv. Ninh mbuo fingx naaic se gorngv mbuo mbenc haaix nyungc domh yinh fai, mv gunv cing-jaa yinh fai, mv gunv haaix nyungc domh hnaangx domh donx fai oc, ndaangc meih mbenc naaic, meih mingh mbuox mienh ndaangc. Meih gorngv, Yie oix mbenc norm yinh, yie oix mbenc donx hnaangx, yie oix mbenc nyungc domh sic. Naaic gaax meih mbuo haih daaih nyei fai? Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv se gorngv meih mbuo mbu'ziex daaih, yie hiuv duqv gorngv zuqc daix mbu'ziex dauh saeng-kuv, zuqc zoux lai mbu'ziex daaih gaux. M'daaih hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc lunx nyei mienh oc, ninh mbuo dorng jaa ninh mbuo gorngv, O, meih oix daaih yie mbuo cing-jaa nor, meih zuqc gorngv meih daaih nyei, weic zuqc yie mbuo haih sangx duqv ga'naaiv fai yie mbuo haih lorz duqv ga'naaiv gaux, haih maaiz duqv ga'naaiv gaux bun mbuo yietc zungv nyanc. Liuz wuov zanc hnoi nor maaih mienh oc, liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo cuotv mingh mbuox yietc nzunc, mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, O, yie mingh nyei, aeqv, yie mingh nyei, yie mingh nyei. M'daaih hnangv maaih deix mienh nor, ninh mbuo fiev sou daaih gorngv, Yie mingh meih nyei cing-jaa yinh nor. Nduov mienh zoux ga'naaiv camv gorx liuz, taux wuov ziangh hoc meih mv kungx fai meih mv mingh fai, maaih dauh janx-doic ninh gorngv, yie gorngv mbuox ninh, Hei, meih gorngv meih laengz jienv mingh wuov deix mienh cing-jaa yinh, nduov ninh mbuo maaiz ga'naaiv camv gorx daaih oc, meih ziouc mv mingh. Ninh gorngv, O, yie bueix gorx aanx mingh, mv haih mingh. Weic zuqc mienh cing-jaa yinh mv jienv bun ninh oc. Naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Da'yietv nzunc ninh mbuo cuotv mingh mbuox gorngv haaix dauh laengz daaih, haaix dauh laengz daaih, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo laengz mingh nyei. Wuov zanc hnoi nor ninh mbuo zoux naaiv deix orv, zoux naaiv deix lai hnaangx, zoux ziangx nzengc aqv. Zoux ziangx oc, lai zoux ziangx nor, ninh mbuo fungx ninh mbuo bou mingh aqv. Hnangv mbuo zinh ndaangc loz-hnoi yiem mbuo nyei laangz nor zeiz hnangv, fungx mbuo nyei bou mingh taux gorngv, O, mbuo daaih aqv, yie mbuo zoux ziangx lai aqv, lai aqv, lamh ziangx aqv, nqungh daaih aqv. Liuz mingh taux mbuox oc, yietc dauh yietc dauh mbuox jienv mingh, dongh zinh ndaangc laengz wuov deix. Liuz yietc dauh yietc dauh maaih ninh ganh jauv gorngv. Mbuo mangc muonc deix oc, da'yietv mbuo mangc taux da'yietv nzunc cingv nyei mienh. Da'nyeic mbuo mangc taux dongh tuix nyei mienh. Liuz da'faam mbuo mangc taux oc, weic zuqc da'yietv nzunc cingv nyei mienh ninh mbuo mv daaih, Ziouv qiex jiez haic, mv bun ninh mbuo nyanc. Mingh cingv dorh zinh ndaangc mv duqv cingv nyei mienh. M'daaih hnangv mbuo nor, zinh ndaangc Tin-Hungh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh. Camv nyei I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh. Baulo mingh lorz I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh mv zipv oc. Ninh gorngv, Hnangv nor yie mingh lorz Janx, se daaih lorz taux mbuo. Naaiv jienv nyei oc, Mbuo nyei gong yaac fih hnangv nyei. Mbuo cuotv mingh mv lauh bun mbuo maaih qangx mingh taux mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo hnangv dauh bou nor, gong naaic liuc leiz ziangx mi'aqv, yinh naaic liuc leiz ziangx mi'aqv, weic zuqc Yesu Giduc ninh mbenc ziangx nyei gong mi'aqv, ninh nyei yinh ninh nyei hnaangx mbenc ziangx mi'aqv. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi panh nangh daaih, ninh zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Ninh gorngv, Yie zoux nyei gong ziangx mi'aqv, yinh ziangx mi'aqv. Ninh heuc mbuo mingh mbuox mienh daaih naaiv norm domh yinh, daaih zipv Yesu, daaih sienx kaux Yesu, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mingh taux mbuox mienh hnangv nor. Mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo ziouc hiuv duqv oc, maaih camv nzangc mienh nyei. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo laengz jienv daaih mv baac mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor. Ninh mbuo daaih mv daaih naaic ninh mbuo ganh ndaam-dorng, mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc cuotv mingh mbuox. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc cuotv mingh mbuox. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux cingv daaih domh yinh nyei mienh. Da'yietv nzunc cingv. Ninh gorngv taux maaih laanh mienh mbenc norm yinh hlo haic nyei cingv kaeqv camv. Maaih camv dauh nyei mv daaih oc, mv baac ninh mbuo zorqv buo dauh daaih zoux nyungc zeiv. Hnangv yie gorngv nor, yiem wuov gitv lungh ndiev ziangh hoc naaic, mv zeiz hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, zoux mv gaux nor, liemh zeih mv gaux naaic, mbuo haih zuqc mingh haaix ndau maaiz duqv, mingh haaix ndau lorz duqv mv zeiz. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, meih oix nongc haaix nyungc orv, oix zuqc nongc haaix nyungc lai, oix zuqc lorz ziangx ndaangc. Zorqv zoux mv gaux nor zuqc nyaiv aqv. Ninh mbuo fingx naaic hnangv mbuo mienh fingx nor, zoux camv zengc naaic mv benx haaix nyungc, zoux mv gaux nyanc naaic zuqc nyaiv. Weic naaiv jienv nyei bun ninh mbuo fingx oix zuqc hiuv duqv maaih mbu'ziex dauh daaih. Corc gengh mienh mv daaih zoux camv haic yaac waaic, weic zuqc ninh mbuo maiv dorngx dapv hnangv mbuo ih gitv lungh ndiev maaih ga'naaiv dapv. Mbuo naaic zoux ga'naaiv camv gorngv baac dorh mingh dapv jienv wuov norm ga'naaiv namx orqc. Liuz nor wuov zuqc mv benx haaix nyungc mi'aqv, haih liouh jienv ziex laaic lauh. Mv baac ninh mbuo naaic mv maaih hnangv nor. Wuov zuqc hnoi nor, ninh mbuo naaic mienh ndaangc, Meih daaih nyei, meih daaih nyei. Naaic liuz aqv, ninh mbuo gorngv, Yie daaih nyei. Wuov zuqc ninh mbuo mbenc norm yinh, mbenc jienv ziangx aqv. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo se daaih mingh mbuox mienh daaih nyanc nyei ziangh hoc. Lai orv naaic yiem ninh mbuo deic-bung naaic mv zeiz hungh hec duqv orqc. Mv zeiz hnangv mbuo ih zanc nor, mbuo zorngv mbuo maaih nyaanh, mbuo mingh haaix zanc haaix ndau maaiz duqv nzengc, orv haaix ndau huox ndui buangv nzengc mv zeiz. Ih zanc yiem naaiv lungh ndiev mv baac maaih ziex norm deic-bung naaic, orv nyei, nyanc orv nyei mienh naaic benx dongh butv zoih nyei mienh duqv nyanc hnangv. Pou-tong mienh naaic nyanc lai-maeng hnangv. Orv naaic mv zeiz gorngv norm-norm dorngx mienh duqv orqc. Weic naaiv naaic jienv nyei jaaix nyei bun ninh mbuo, se gorngv mienh laengz jienv daaih nyei ziangh hoc. Kaeqv mienh camv nyei gorngv ninh mbuo daaih nyei. Wuov zuqc hnoi biauv-ziouv gengh a'hneiv gorx liuc leiz. Yesu longc mv diuh domh yinh nyei waac-beiv njaaux taux gorngv orqc, mbuo mv gunv gorngv hnangv haaix nor baac mouz laanh mienh ganh zuqc zipv dongh mienh mbenc nyei. Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, m'daaih hnangv meih caux yie zipv nor, hnangv mbuo zipv sienx Yesu nor, mienh yaac zuqc zipv fih hnangv. Hnangv mbuo ginv sienx Yesu nor, mienh yaac zuqc ginv. Maaih mienh mbuox mbuo nyei, maaih bou daaih heuc mbuo nyei, maaih Tin-Hungh nyei mienh mbuox mbuo taux kuv fienx nyei, mv baac mbuo ganh zuqc zipv sienx Tin-Hungh. M'daaih fih hnangv nyei, mbuo benx Tin-Hungh nyei bou mingh mbuox mienh, mienh ganh zuqc zipv sienx Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei ninh mbenc nyei jauv hnangv yie gorngv lorqc, Yesu ninh mbenc ziangx mi'aqv. Tin-Hungh nyei domh yinh, ninh nyei gong naaic ninh mbenc ziangx mi'aqv. Ninh bun ninh nyei Dorn, ninh laengz jienv orqc, weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, zuiz-mienh zuqc dingc zuiz. Mv baac weic zuqc Yesu orqc, Tin-Hungh doz mienh, ninh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Ninh benx zien leiz zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Weic zuqc ninh hnangv nor zoux, ninh zoux nyei gong, ninh gorngv ninh ziangx mi'aqv. Janx nyei waac gorngv, It is finished. Ziangx mi'aqv. Ninh zoux nyei gong naaic mv zuqc haaix nyungc, yinh nyei lai-hnaangx ziangx mi'aqv, heuc daaih nyanc hnangv, heuc mbuo daaih sienx hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc orqc, mbuo yaac fih hnangv nyei, da'hnangv dauh bou nor, mingh mbuox mienh, lai-hnaangx ziangx mi'aqv, daaih, daaih taux nyanc orqc, ninh mbuo haih ginv. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux yiem mbuo nyei maengc orqc, ninh mbuo duqv haiz, ninh mbuo duqv hiuv naaic mv gaux. Mbuo mingh taux mbuox ninh mbuo orqc, ninh mbuo gorngv, Yie haiz jiex lorqc, mienh gorngv mbuox jiex yie Tin-Hungh nyei jauv. Yie haiz jiex kuv fienx nyei jauv lorqc, mienh gorngv mbuox yie camv nzunc nyei. Naaic mv gaux bun ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc zipv, ninh mbuo zuqc gorngv, Yie zieqv duqv yie benx zuiz-mienh, yie nyiemc nyei zuiz, zipv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu nyei nziaamv liouc cuotv, maaiz mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz, mv maaih haaix dauh haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic, mv baac Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, zorngv mbuo zieqv, mbuo zipv, mbuo nyiemc, ninh gorngv ninh guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Jienv nyei bun mbuo nyei maengc hnangv nor, taux nyanc nyei ziangh hoc, zoux ziangx lai-hnaangx nzengc mi'aqv, taux nyanc ziangh hoc, ninh bun ninh bou mingh mbuox cingv liuz wuov deix kaeqv mienh. Jangx jienv mv deix kaeqv mienh ninh mbuo laengz jienv ninh mbuo daaih mi'aqv. Nyungc-nyungc mbenc ziangx aqv. Ninh gorngv orqc, Ziouv gorngv mbuox mv dauh bou, mbuox ninh mbuo gorngv, Nyungc-nyungc mbenc ziangx aqv. Ninh mbuo fingx hnangv yie gorngv nor, cingv i nzunc. Da'yietv nzunc ninh mbuo laengz jienv daaih nyei, da'nyeic nzunc mingh taux mbuox ninh gorngv, Nyungc-nyungc mbenc ziangx aqv. Heuc ninh mbuo daaih nyanc. Se gorngv mv mingh nor, maaih deix gorngv, Naaic ninh mbuox jiex jauv hnangv. Maaih deix mienh hnangv nor, ninh mbuox jiex jauv hnangv, ninh daaih mbuox. Weic naaiv mbuo mbuox mienh kuv fienx nor, mbuo maaih qangx mbuox mbuo nyei haaix nziaauc doic, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei gong doic, mbuo nyei laangz zong doic, dongh mbuo hiuv nyei. Mv gunv mienh mbuox liuz, mbuo yaac mbuox. Weic zuqc maaih deix mbuox liuz ninh mbuo laaic duqv mbuox jiex jauv hnangv. Se gorngv meih mbuo mbuox nor gorngv, Ov, naaic ninh gengh maaih hnyouv mbuox yie nyei. Ninh mbuo mingh mbuox i nzunc orqc, ziangx aqv, heuc ninh mbuo daaih nyanc. Cingv da'yietv nzunc nyei mienh ninh hnangv nor, ninh mbuo zuov jienv da'nyeic nzunc daaih mbuox. Mienh daaih mbuox ninh mbuo jiez gorn hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv nor tuix. Laengz liuz mv mingh oc, ninh mbuo da'yietv dauh mbuo jangx jienv oc, mv deix mienh naaiv ninh mbuo laengz liuz aqv. Ninh mbuo haaix dauh ninh mbuo laengz liuz gorngv mingh nyei. Mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx jauv hnangv nor, Ov, yie mbuo mingh nyei lorqc. Mv baac dangh mienh gorngv weic haaix nyungc ninh mbuo mv mingh, ninh mbuo gorngv nyei jaiv sin fai ninh mbuo tuix nyei waac gengh mv zeiz jauv. M'daaih hnangv deix buo dauh mienh nor, ninh hnangv nor gorngv ninh mbuo tuix nyei waac naaic mv zeiz. Mv baac ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv, mv baac taux nyanc nyei ziangh hoc bou mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo liemh zeih tuix, ninh mbuo mv zeiz tuix ndaangc. Se gorngv meih mv haih mingh nor gorngv ndaangc mi'aqv, mv baac mv zeiz, ninh mbuo liemh zeih tuix. Mv baac wuov deix mienh yietc zungv kungx gorngv tuix waac hnangv. Tuix zingh waac ninh gorngv, mv deix buo dauh mienh ninh mbuo jaiv sin nyei waac fai ninh mbuo tuix nyei waac, nzutv zunv gorngv benx yietc joux waac hnangv. Yie maaih zoux nyei dorngx gauh jienv deix dongh mbuo nyei. Nyei jauv nyei sic gauh jienv deix dongh oix mingh dongh domh yinh. Nyei sic gauh jienv jiex oix duqv njoux nyei jauv. Nyei sic yie oix zoux nyei gauh jienv jiex kuv fienx. Ih zanc nyei jauv naaic gauh jienv jiex, minc zinh nyei gauh jienv jiex dongh nqa'haav hingv duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Ninh mbuo gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Ninh mbuo laengz jienv oc, mv baac ninh mbuo mv mingh. Da'yietv dauh ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, da'yietv dauh ninh gorngv, Yie maaiz nzong ndeic, oix zuqc mingh mangc dangh. Mbuo mingh buangh zuqc mienh, mbuox mienh taux kuv fienx, heuc ninh mbuo daaih muangx kuv fienx naaic, ninh mbuo jaiv ziex nyungc sin daaih hnangv mbuo haiz mv deix mienh gorngv nor. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic maaiz ndeic naaic mv zeiz hungh hec. Maaiz ndeic maaiz ndau naaic gengh benx yietc nyungc domh hiev jauv, gengh se longc ziangh hoc camv. Meih mingh zaah mangc, meih mangc liuz ndeic, mangc liuz ndau, meih naaic mienh, meih dorh meih hmuangv doic mangc, zoux ziex nyungc nyei. Da'hnangv mbuo ih gitv lungh ndiev mbuo mangc, mbuo maaiz ga'naaiv nor, mbuo maaiz biauv maaiz ndau nyei jauv da'hnangv ih gitv lungh ndiev nor. Mv baac mv dauh mienh ninh dorh daaih jaiv sin, ninh gorngv, Yie mv haih mingh, weic zuqc yie zuqc mingh mangc daaih nyei ndau, dorh yie maaiz daaih nyei ndau. Maaih haaix dauh mienh oc, maaih haaix dauh mienh maaiz ndau mv zeiz mingh mangc ndaangc? Haaix dauh mingh maaiz ndau mv mangc ndaangc? Mv maaih haaix dauh oc. Mv baac ninh gorngv jaiv sin nyei jauv naaic zungv mv zeiz jauv nyei aqv. Maaih deix mienh gorngv, Yie mv duqv kungx aac, yie haiz yie mv haih mingh muangx kuv fienx aac, weic zuqc naaiv weic zuqc wuov. Mv gunv haaix nyungc baac mbuo funx cuotv daaih maah, da'hnangv dauh mienh nor, ninh gorngv, Yie zuqc mingh mangc daaih nyei ndau dorh yie maaiz daaih wuov. Meih mangc ndaangc meih se daaih maaiz oc. Mv zeiz gorngv meih maaiz liuz meih se daaih mangc. Mv maaih dauh hnangv nor. Da'nyeic dauh aengx gorngv daaih aengx ganh nyungc jiex. Ninh gorngv, mv dauh mienh ninh hnangv naaiv gorngv, da'nyeic dauh ninh gorngv, Yie maaiz duqv biaa doix ngongh fai yie maaiz duqv 10 dauh ngongh, yie dorh mingh seix mangc dangh. Yiem ninh mbuo fingx naaic ngongh mv zeiz zanc oc. Maaih haaix dauh maaiz ngongh mv seix ndaangc, maaih haaix dauh maaiz ngongh mv zaah ndaangc se daaih maaiz. Guai nyei mienh naaic ninh mbuo maaiz saeng-kuv naaic ninh mbuo mangc ndaangc liuz, ninh mbuo zaah liuz ninh mbuo se daaih maaiz. Mv maaih dauh gorngv, mv dauh mienh mv zeiz gorngv ninh maaiz liuz dorh mingh seix nyei, ninh dorh daaih jaiv sin hnangv. Mv baac da'faam dauh aengx gorngv daaih aengx gauh fatv ganh nyungc oc. Da'faam dauh gorngv, Ov, yie kov longc liuz auv mv haih mingh. Mbuo yinh naaic yie longc liuz auv mv haih mingh. Yiem ninh mbuo fingx naaic se gorngv meih kov longc auv daaih da'yietv hnyangx meih mv zuqc mingh zoux baeng. Mv baac mingh yinh naaiv mv maaih haaix nyungc lingc haaix nyungc leiz gorngv taux oc. Meih dorh longc auv daaih da'yietv hnyangx meih corc dorh jienv meih auv mingh yinh gauh longx jiex. Mv baac ninh gorngv, Yie kov longc auv daaih mv haih mingh. Ninh guai la'guaih gorngv aqv, mv dauh aengx gauh fatv. Mbuo mingh mbuox mienh daaih muangx kuv fienx, mbuo yaac haiz fih hnangv nyei. Weic zuqc da'hnangv dauh bou nor, mbuo mv dungx namx hnyouv. Maaih deix ninh gorngv haiz mienh maaih ziex nyungc, ninh gorngv, Ov, yie mv duqv kungx, yie zuqc mingh naaiv, zuqc mingh wuov, zuqc maaiz naaiv, zuqc maaiz wuov, zuqc dorh nyei fu'jueiv zoux naaiv, zuqc dorh nyei fu'jueiv zoux wuov, zuqc mingh naaiv mingh wuov. Maaih deix gorngv yie mbuox liuz mienh haih namx hnyouv haic weic zuqc ninh mbuo ginv daaih muangx kuv fienx, daaih ninh mbuo mangc mv jiex yie fai ni? Ninh mbuo mv zeiz mangc mv jiex meih. Ziouv cingv oc, domh yinh nyei Ziouv cingv ninh mbuo, mbuo zoux bou mingh mbuox hnangv weic zuqc gong mbenc ziangx mi'aqv. Mv deix kaeqv mienh ninh mbuo ganh zuqc zipv. Ninh mbuo zuqc zipv kuv fienx, ninh mbuo zuqc zipv dongh wuov daaih yinh nyanc. Nyanc dorh daaih beiv taux gorngv hnangv sienx Tin-Hungh oc. M'daaih hnangv mbuo nyanc ga'naaiv nor, meih ganh nyanc uix duqv meih ganh beuv hnangv. Sienx Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oc, meih ganh sienx tengx duqv meih hnangv. Meih mv haih gorngv, Ov, yie nyanc deix oc, meih mv duqv nyanc, meih mv duqv nyanc, yie tengx yietc biauv mienh nyanc. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh laaic duqv hnangv nor, yie ganh sienx Tin-Hungh liuz tengx yietc biauv mienh sienx nzengc. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih hnangv nyanc nor, meih ganh nyanc meih ganh tengx duqv meih ganh, meih ganh sienx tengx duqv meih ganh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv dauh dauh, laanh laanh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz aqv. Mouz laanh mienh ganh zuqc ginv, duqv cingv nyei mienh mbuo ganh zuqc ginv daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuox taux mbuo naaic. Ninh mbuo gorngv nyei naaic beiv taux buo nzangc mienh ih ginv lungh ndiev naaic. Da'yietv nzangc oc, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, ninh mbuo mv haih daaih. Da'yietv nzangc mbuo buatc nyei, maaih deix ninh mbuo mv zipv kuv fienx, ninh mbuo mv oix daaih muangx kuv fienx. Hnangv maaih deix mienh ninh mbuo maaiz duqv nzong ndeic. Ninh mbuo gorngv, saeng-eix naaic gauh jienv deix bun yie, yie mingh zoux saeng-eix hnoi naaic. Yie zuqc zoux nyungc zoux nyungc nyei, saeng-eix jauv gauh jienv bun yie hnoi naaic. Zornc nyaanh nyei jauv gauh yaauc deix bun yie, yie zuqc mingh zoux dongh hnoi. Da'nyeic nzangc mienh oc, ninh mbuo mv zipv kuv fienx. Dongh nzangc mienh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaiz duqv ngongh daaih zuqc mingh seix dangh. Haiz ginv lungh ndiev naaic, o, yie ih hnoi gengh buatc mv duih mbiungc aah! Yie maaiz duqv baeng congx yaauc haic, yie zuqc mingh jiex lomc seix dangh dongh hnoi. Mv dongh hnoi haiz mienh gorngv maaih mbopv camv haic cuotv jiex lomc tiux. Yie zuqc buonv dangh mbopv. Yie zuqc mingh dorh nyei nzangv mingh seix dangh jiex ndoqv mbatc dangh mbiauz. Yie maaih nyei, yie zuqc dorh mingh zoux daaih. Ziex laaic lauh meih maaih jienv naaic daaih haaix zanc naaic zoux duqv nyei, haaix zanc longc duqv nyei. Mv baac doix jienv hnoi meih dorh naaic daaih benx jaiv. Weic zuqc naaic gauh jienv daaih bun meih. Mv baac da'faam nzangc mienh oc, ninh gorngv, o, yie oix lorqc, mv baac laaix nyei hmuangv doic. Hnangv mbuo haiz nor, yie oix sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac zuov taux, zuov taux mv dauh, zuov taux wuov dauh, yie oix sienx Tin-Hungh nyei lorqc. Ninh hmuangv doic oc, laaix hmuangv doic mv zipv mingh yinh, laaix hmuangv doic mv zipv Tin-Hungh. Mbuo buatc buo nzangc mienh, mv zeiz gorngv zinh ndaangc Yesu ziangh hoc Yesu gorngv nyei waac-beiv hnangv. Ih zanc naaic daaih maaih mv nzangc mienh fih hnangv nyei. Mbuo mbuox ninh mbuo, ninh mbuo daaih fih hnangv hnangv nor gorngv. Yesu longc waac-beiv gorngv taux mienh camv duqv cingv liuz, mv baac mienh camv ganh zuqc ginv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, duqv cingv nyei mienh ninh mbuo ganh zuqc ginv daaih. Daaih hnangv nor, nyei hnangv naaiv hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo buatc ganh nyungc nyei oc, yie maaih deix mienh yie mingh taux ninh mbuo biauv, yie haih korv-lienh ninh mbuo nyei oc. Ninh mbuo cingv mienh camv nyei daaih taux ninh mbuo biauv, mv gunv cuotv seix hnoi fai ni haaix nyungc hnoi fai nyanc hnaangx oc. Buatc maaih deix mienh mv daaih, buatc haaix jangx ninh mbuo namx hnyouv gorx oc. Buatc ninh mbuo gorngv, haaix jangx mienh zoux hnyouv mv daaih ni, buatc haaix dauh mv daaih nyanc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mienh mv daaih nyanc naaic, mienh ganh ginv duqv nyanc oc. Corc meih cingv liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv daaih naaic, meih hnangv naaiv heuc ninh mbuo daaih? Meih haih mbuox ninh mbuo hnangv. Corc meih mv mbuox ninh mbuo yietc nyungc oc, meih mbuox liuz ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv daaih naaic, mv zeiz meih nyei gong. Meih nyei gong naaic meih mbuox ninh mbuo. Naaiv se benx nyungc mbuo mangc taux mbenc nyei mienh, mbenc nyei, yinh nyei mienh, Ziouv ninh mbenc ziangx mi'aqv. Hnangv mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux ziangx naaic, mbuo mbuox mienh, mienh ganh zuqc ginv. Ziouv naaic ninh hnyouv ndaauv nyei oc, mv baac mv ndaauv taux zanc. Wuov zuqc hnoi bou mingh nzuonx daaih gorngv, O, jangx duqv nyei, dongh wuov deix meih gorngv ninh mbuo laengz jienv daaih wuov deix wuov, ih zanc ninh mbuo laengz jienv daaih mv baac ninh mbuo tuix bouc mi'aqv. Ninh mbuo tuix waac, ninh mbuo gorngv ziex nyungc. Maaih dauh gorngv ninh mbuo ninh korv maaiz duqv nzong ndau daaih ninh oix zuqc mingh mangc ndau. Maaih dauh gorngv ninh maaiz duqv 10 dauh ngongh oix mingh zuqc mingh seix. Maaih dauh gorngv ninh korv nongc jienv auv, nongc jienv auv mv mbuox meih mingh ninh nyei yinh, korv nongc jienv auv ninh mv haih daaih aqv. Zoux ninh qiex jiez gorx, ninh gorngv, Hnangv nor, dongh zinh ndaangc daaih deix mbuox liuz deix mv duqv nyanc. Laengz jienv liuz tuix bouc wuov deix naaic mv duqv. Bou nzuonx daaih hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Biauv-ziouv ninh gorngv qiex jiez haic. Tin-Hungh naaic mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix ninh mbuo gorngv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh naaic ninh hnamv mienh, Tin-Hungh naaic hnyouv ndaauv, Tin-Hungh naaic korv-lienh mienh, Tin-Hungh naaic gengh hnyouv ndaauv bun mienh, Tin-Hungh naaic ninh gengh zoux longx bun mienh oc. Mv baac maaih mienh camv mienh la'kuqv Tin-Hungh naaic ninh qiex jiez caux jienv. Tin-Hungh naaic qiex jiez oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mv deix mienh laengz jienv daaih hnangv biauv-ziouv nor. Biauv-ziouv qiex jiez haic. Ninh mbuox ninh bou, Gaanv mingh mungv zaangc domh jauv, fiuv horngc lorz mienh jomc mienh, waaic fangx nyei mienh, m'zing maengh nyei mienh, m'zing mbuov nyei mienh, zaux mbai nyei mienh, daaih domh yinh. I^saa^laa^en Mienh duqv Tin-Hungh cingv, mv baac ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingv taux mbuo fih hnangv. Fih hnangv nyei oc, maaih ziex dauh mienh mbuo mbuox mienh, mbuo gorngv, O, mv deix mienh naaiv maaih mengh hoc nyei, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Zien nyei oc, mbuo buatc domh yinh hnangv nor, maaih mengh hoc mienh zueiz norm dorngx. Mv baac mbuo buatc pou-tong nyei mienh oc, camv nyei sienx Tin-Hungh mienh yiem ziex norm guoqv naaic, pou-tong nyei mienh weic zuqc haaix nyungc oc? Baamh gen naaiv maiv maaih haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo, kungx Tin-Hungh jaaix bun ninh mbuo hnangv. Da'yietv baan mienh cingv daaih liuz ninh mbuo mv daaih oc, liuz Tin-Hungh aengx maaih qangx mingh cingv da'nyeic baan. Mbuo hnamv gaax oc, Tin-Hungh nyei en haaix longx cingv taux mbuo. Mbuo maaih ziex dauh mbuo m'zing maengh nyei mienh. Mbuo benx m'zing maengh nyei mienh, dongh Tin-Hungh cingv taux mbuo, mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo m'zing maengh zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Yie gorngv mbuox mbuo maaih deix oc, zinh ndaangc yie faix ziouc nyei gux cuotv daaih heuc yie mingh baaix haaz normh huv. Zaangc zeix daaih gaax baaix wuov haaz yiem ganh norm dorngx. Zinh ndaangc yie mv hiuv duqv Janx zungv caaiv duqv norm dorngx mi'aqv. Sorv baaix zungv baaix caaiv dauh Janx oc, dauh Janx zungv bieqc ga'naaiv mingh taux norm dorngx, caaiv taux norm ga'naaiv mi'aqv. Mv baac mbuo fu'jueiv naaic mbuo mv hiuv. Liuz nor gorngv, o, normh huv zuqc mingh baaix naaic normh nongx aqv. Mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv oc, mv hiuv duqv zaangc zeix daaih Ziouv. Mbuo mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh bun mba'hnoi ziux jienv nyungc-nyungc gaeng-zuangx, mbuo laaic duqv mba'hnoi tengx mbuo mingh zaangc mba'hnoi. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh zeix ndiangx daaih mbuo mingh zaangc ndiangx, mv hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbong daaih mbuo mingh zaangc mbong. Mbuo m'zing maengh, maaih norm ziangh hoc naaic mbuo m'zing maengh mienh oc. Maaih norm ziangh hoc naaic mv daan hnangv. Mbuo m'zing mbuov, mbuo m'zing maengh, mbuo mbai taux ziex nyungc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo haih duqv longx daaih. Da'nyeic nzunc cingv oc, Tin-Hungh mingh taux, ninh gorngv dongh mienh mangc mv jiex nyei mienh, mbai nyei mienh, m'zing maengh nyei mienh, waaic fangx nyei mienh. Mv deix mienh naaiv da'yietv wuov nzunc cingv naaic mienh mv cingv taux ninh mbuo. Da'yietv nzunc cingv naaic mienh mv cingv taux ninh mbuo. Da'yietv nzunc cingv naaic ninh mbuo cingv maaih mengh hoc nyei mienh, dongh yie cingv dongh mienh haih cingv yie nyungc, yie heuc dongh mienh haih heuc yie nyungc. Da'yietv nzunc hnangv nor, mv baac dongh deix mienh mv daaih ni. Wuov nzunc hnoi da'nyeic nzunc oc, bun taux dongh mienh, dongh mienh mangc mv jiex mienh. Yie mbuo pou-tong mienh mangc mv jiex mienh. Cuotv wuov domh jauv, fiuv jauv mingh lorz. Naaiv dongh mienh yie mbuo hnangv mbuo ih gitv lungh ndiev mbuo buatc lorqc, hnangv ndau jauv nyei mienh. Mingh lorz deix mienh mbuox mienh. Mbuo mienh waac gorngv heuc aapv ninh mbuo daaih nor, mv baac Janx nyei waac gorngv compel, yuoqc ninh mbuo daaih weic zuqc ninh mbuo nyaiv oc. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv zeiz pou-tong mienh, ninh mbuo naaic mienh mv cingv jiex ninh mbuo. Ninh mbuo naaic mv zuqv, mv maaih zorng-zuqv hnangv mienh nor, ninh mbuo nyaiv mingh mv nyungc domh yinh, weic zuqc mv nyungc domh yinh naaiv dongh mv nzangc mienh mingh hnangv, ninh mbuo puix mv duqv, ninh mbuo zic mv duqv mingh. Mv baac se gorngv mbuo ken jienv ninh mbuo mingh, mbuo yuoqc jienv ninh mbuo mingh nor, ninh mbuo mv nyaiv aqv. Mv zeiz nor ninh mbuo nyaiv haic mv mingh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo compel ninh mbuo daaih. Mbuo yuoqc jienv, mbuo ken jienv, mbuo heuc jienv ninh mbuo daaih. M'dangv mienh daaih taux naaiv oc, maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv daaih jiex jiu-baang, mv daaih jiex naaiv buoqc zaangc dorngx. Ninh mbuo taux daaih naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zueiz, mv hiuv duqv hnangv nor dongz, mv hiuv duqv hnangv nor mingh, mv hiuv duqv mingh haaix. Ninh mbuo nyaiv nyei, duqv zoux nyei. Mbuo buatc mbuo nyei doic, mbuo nyei haaix nziaauc doic taux daaih, mbuo zuqc ken jienv ninh mbuo, heuc jienv ninh mbuo, O, daaih caux zueiz nitv yie maah, zueiz nitv yie. Dangh caux yie mingh ndiev nyanc hnaangx, zoux nyanc hnaangx dorngx caux zueiz nitv yie, heuc jienv ninh mbuo, ken jienv ninh mbuo. Meih gunv mingh ndaangc maah, mbuox ninh mbuo hnangv nor zorqv yie mbuo nyanc naaic, yie mbuo hnangv nor zoux. Zinh ndaangc mbuo zueiz jienv dauh, mbuo zoux ganh nyungc, mv baac yie mbuo naaic yie mbuo hnangv nor zoux. Maaih deix mienh mv guenx, mbuo gorngv muonc nyei mbuox ninh mbuo, mbuo hiuv duqv nyei, zinh ndaangc 20 hnyangx jiex daaih ziangh hoc, yie faix nyei ziangh hoc oc, yiem Taiv-Guoqv, yie mingh taux ninh mbuo mbenc nyungc dorngx oc. Yie mingh taux wuov yie nyaiv gorx, yie zinh ndaangc naaic yie lunx nyei ziangh hoc, ih zanc mbuo buatc gorngv waac mv baac zinh ndaangc yie lunx ziangh hoc naaic yie nyaiv gorx, yie mbuo ganh muoz-doic biauv mv baac yie mv nyanc hnaangx yiem ninh mbuo biauv, yaac mv gorngv waac benx. Ninh mbuo zuqc hnoi nor, ninh mbuo gorngv, O, maaih taux Yesu cuotv seix zipv heuc mingh nor, yie mingh taux zueiz yie ga'nyiec nyaiv mv bieqc, yaac mv maaih dauh heuc yie bieqc. Ninh mbuo gorngv, O, meih bieqc caux yie mbuo maah, mv maaih dauh heuc, yie nyaiv. Ziangh hnoi zueiz yie ga'nyiec zuov ninh mbuo, yie ga'nyiec zoux. Fu'jueiv ziangh hoc naaic hnangv nor. Zorqv maaih dauh mienh heuc yie bieqc daaih nor, yie gorngv, Yie bieqc daaih muangx, daaih haiz kuv fienx nor. Yie corc mv haih la'kuqv norm ziangh hoc. Weic naaiv jienv nyei, nzunc baav mienh taux daaih naaic oc, yuoqc naaic mv zeiz nor, njiec daaih hnangv, baac mienh jangx duqv nyei. Zorqv mienh taux daaih mv gunv mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix kouv baac mbuo njiec jienv mingh gorngv, O, deix mienh naaic hei nyei oc. Mv gunv mbuo laaix haaix nyungc baac mbuo mv njiec nor, mienh ndongc haaix laaix nyungc aqv. Zoux jienv nyei bun mbuo zoux nyei naaic. Naaiv bun mbuo mangc nyei oc, mv deix mienh waaic fangx mienh ninh mbuo nyaiv, ninh mbuo mv guenx. Da'hnangv mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mv sienx Tin-Hungh mienh taux daaih naaiv ninh mbuo mv guenx, ninh mbuo zoux mbuo nyei sic. Cangx yie gorngv lorqc, mbuo nyei jiu-baang mienh mbuo zuqc zoux dongh guenx nyei bun mbuo oc. Mv baac dongh kaeqv mienh wuov deix ninh mbuo mv guenx wuov deix mv benx hnyouv hnangv. Guenx deix mbuo jiu-baang mienh mbuo zuqc zoux nyungc zeiv. Yesu ninh mv faan diuh waac-beiv, mv baac ninh gorngv jienv mengh nyei. Ninh gorngv taux yiem Lugaa Sou 13 zaang 28 mingh taux 39 ninh gorngv, mbuo buatc taux gorngv kuv fienx bun taux I^saa^laa^en Mienh ndaangc. I^saa^laa^en Mienh mv zipv liuz kuv fienx bun taux mbuo Janx oc, mbuo benx Janx, mbuo mienh nor mv baac benx Gentile, Janx oc. Wuov zuqc hnoi bun mbuo mangc taux naaic liuz mbuo Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Lomaa Sou ninh gorngv kuv fienx naaic mv pitv ndutv oc, m'daaih hnangv i diuh domh ndiangx nor, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo pitv daaih zorqv mbuo nyungc ndiangx, ga'nyiec nyungc ndiangx gorpc bieqc ninh mbuo ndiangx gorn, mbuo bangc ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv mbuo zuqc daux gaux weic jienv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei Janx. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo haih zipv domh yinh, domh mienh cingv nyei. Mv norm cing-jaa yinh nor, Tin-Hungh ninh mbenc ziangx mi'aqv. Ninh longc ninh Dorn Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax mbenc ziangx mi'aqv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo haih zipv domh mienh cingv nyei. Mv baac mouz laanh mienh ganh zuqc ginv, oix zuqc zipv. Mv maaih haaix dauh tengx haaix dauh. Weic naaiv oc, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei ganh fu'jueiv zuqc ginv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mbuo maaih qangx mouz laanh mienh haih ginv dongh mbuo yiem naaiv nyei mienh. Mbuo duqv zipv nyei mienh, mbuo yaac maaih qangx oix zuqc mingh mbuox mienh taux naaiv norm domh yinh, weic zuqc mbuo oix ninh mbuo caux mbuo yietc zungv juangc jienv yiem norm domh yinh. Yesu gorngv taux norm domh yinh nyei waac-beiv njaaux taux mbuo oc. Hnangv mienh zuqc cingv, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh mingh jiex cing-jaa nyei. Yiem gitv lungh ndiev maaih deix ninh mbuo fungx zeiv daaih bun mbuo, maaih deix ninh mbuo dorh taux mbuo biauv daaih, maaih deix dorh dorngh daaih cingv mbuo. Daaih mv gaux naaic hnangv, dangh meih nzuonx maengx mbuo zuqc cingv deix meih. Ninh bun fih hnangv nyei bun mbuo mangc taux oc. Cingv daaih norm domh yinh, Yesu heuc mienh daaih sienx ninh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu heuc mienh, heuc mbuo zoux bou nyei mienh mingh mbuox ninh mbenc ziangx mi'aqv, ninh zoux ziangx gong mi'aqv. Mv baac cingv nyei mienh, cingv nyei mienh, dongh mbuo duqv cingv nyei mienh ganh zuqc zipv. Duqv cingv liuz mv baac mv oix nyanc wuov deix. Ninh mbuo tuix waac, ninh mbuo tuix bouc wuov deix, mv gunv ninh mbuo hnangv nor jaiv sin baac, o, yie zoux haaix nyungc weic haaix nyungc ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, weic haaix nyungc ninh mbuo mv oix hiuv duqv Tin-Hungh, weic haaix nyungc ninh mbuo mv maaih kuv fienx. Mv gunv ninh mbuo hnangv nor tuix baac, ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zoux sic biux mengh gorngv ninh mbuo nyei jauv gauh jienv jiex dongh Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo jauv oc, gauh jienv jiex Tin-Hungh jauv. Ging-Sou ninh gorngv jauv kungx sienx Tin-Hungh wuov deix duqv njoux hnangv. Kungx dongh daaih ei jienv cingv deix duqv nyanc hnangv. Mv daaih deix mv duqv nyanc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv duqv cingv liuz mv daaih, ninh ziouc bun qangx ganh dauh. Maaih deix mienh gorngv, mienh mbuox yie, yie mv mingh lorqc. Mv gunv zoux haaix nyungc baac oc, meih mv daaih sienx, mv baac ganh dauh daaih sienx nyei. Ninh nyei yinh, ninh nyei biauv naaic daaih maaih mienh camv jienv sienx jienv mingh. Mv baac korv-fiqv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix, yie hnamv taux 20 hnyangx jiex daaih, yie zoux haaix nyungc zinh ndaangc wuov, yiem dieh norm deic-bung mv gaengh sienx Yesu, liuz ziex nyungc jiex daaih sienx taux norm ziangh hoc sienx. Mbuo korv-fiqv mbuo sienx zaih hnangv oc. Mv maaih dauh gorngv yie feix duqv yie sienx gauh zaih deix. Mouz laanh mienh sienx liuz Tin-Hungh mienh korv-fiqv zoux nyungc mbuo mv sienx nziouv deix, weic zuqc sienx nziouv duqv maaih orn-lorqc, duqv maaih baengh orn, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Zoux nyungc mbuo mv sienx nziouv deix. Zoux nyungc maaih mienh mv mbuox mbuo nziouv deix. Zoux nyungc mbuo mv ginv sienx nziouv deix. Zoux nyungc mbuo mv duqv juangc Yesu nyanc norm domh yinh nziouv deix. Mbuo benx Tin-Hungh nyei bou oc, mbuo jangx jienv taux norm ziangh hoc naaiv, mbuo mouz laanh mienh benx hnangv dauh bou nor, Ziouv zunc mbuo mingh. Mbuox mienh taux, kuinx mienh taux, heuc mienh daaih, mbuox ninh mbuo daaih naaiv domh yinh muangx Tin-Hungh kuv fienx, daaih zipv Yesu haih duqv yietc liuz maengc, daaih zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic, duqv nyanc yungz lingh wuonh nyei nyanc hopv, duqv zipv njoux en dongh Yesu Giduc mbenc ziangx bun mbuo nyei. Yesu se, Ging-Sou ninh gorngv Yesu se benx yungz maengc nyei njuov. Yesu se benx yungz maengc nyei wuom. Haaix dauh duqv nyanc liuz nyungc njuov yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh duqv hopv liuz nyungc wuom yietc liuz maiv nqaatv. Yesu ninh gorngv hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei mbuo maengc naaic mv maaih Yesu naaic baamh gen maaih nyungc-nyungc mv baac mbuo nyei hnyouv kungx kungx wuov hnangv. Maaih Yesu nor mbuo maaih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yietc liuz mv sie, yietc liuz mv ngorc. Se kungx haih lorz duqv buatc yiem Yesu dongh norm yinh hnangv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, meih heuc yie mbuo, meih liuc leiz ziangx norm yinh, meih mbenc ziangx, meih bun meih Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi paan-nangh nzuonx daaih. Ih zanc zueiz jienv meih nyei mbiaauc maengx. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie zieqv duqv yie ganh zoux zuiz-mienh. Yie longc nyei nzuih nyiemc Ziouv, yaac longc nyei hnyouv sienx gorngv meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax se gaux. Zaangc Diex, meih hnangv nor gorngv, meih laengz jienv gorngv se gorngv yie hnangv nor zoux, meih bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yie yaac sienx dingc naaic, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen se caamx baav hnangv, bun yie mbuo haih mangc dingc, haih liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Yie mbuo mangc jienv, mangc jienv taux norm ziangh hoc duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov, buoqc zaangc Ziouv, taaih Ziouv, ceng Ziouv yiem wuov tin-dorngh, yiem norm domh yinh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา Yie mbuo laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Ziouv aac, meih hnoi-hnoi bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex mbuo tauv, bun yie mbuo duqv yiem yietc norm leiz-baaix dorngh, aengx bun yie mbuo yietc zungv duqv nzuonx taux naaiv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc meih Ziouv, ceng baaix Ziouv, bun meih mbuo duqv njang-laangc, dongh yie mbuo ih ndorm yie mbuo duqv haiz nyei fih hnangv, bun yie mbuo za'gengh korv nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo dauh dauh gengh haih zipv duqv daaih yiem yie mbuo ziangh maengc longc puix jienv mingh, bun yie mbuo aengx yietc norm leiz-baaix yiem jienv mingh nyei oc. Laengz zingh Zaangc Diex, yaac laengz jeiv tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo jiu-baang mienh muoz yietc dauh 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 nyei, bun ninh mbuo maaih baengh orn yiem Ziouv nza'hmien aengx yiem yietc norm leiz-baaix mingh, bun yie mbuo nyei hnyouv mbenc jienv norm-norm hnoi norm-norm ziangh hoc haih ceng meih Ziouv nyei oc. Laengz zingh Zaangc Diex, ih zanc yie hnangv naaiv daux gaux yiem Ziouv Giduc nyei mbuox. Aamen.